mama yangu we. Mukama w'ikigo. Sawa malaika jamye ngaha. What? Shit. Ram. Amakuru y'ibya. Ya kwanza nakuvyuka kwanza tuganire. Ingoreka kuntinya. Twanyweye twahaze kinyumviriza kwanza. Nyumviriza. Urazi ingene ndagukunda. Mu bakobwa muri iki gihugu cy'u Burundi na mukobwa mwiza rutabona. Urabihakana. Nyumviriza. Na mukobwa nkunda atari wewe. Nukuri. Sawa ikubera naje nkunda icupa. Uzora twikundaniira. Twibera mu kabari. None suko. Yefu. Ushaka ikindi? Yo, iwe tunyegera rero nzoca ndakuguriza ushaka zose kubera Jenny na kabare turabagenzi. Nanu namaze kuvuga ko wikundira kabare. Tuzoca twikundanira. Yefu. Ushaka ndakugurire? Shaka icupa? Serveri. Zanirindi chupa umukobwa inywera. Kuru. Barakuzanira. Ngo akira n'amahera kwanza. Nyarusa amahera ngaya. Ubundi namaze kugutumira. Azuzano nkoroka umukara kweshize ke. Wena kibazo barakuzanira. Leo umushari wanje ni chupa gusa. Hari chupa no. Chupa wote zote twibani. Muta tivi. Hejuru abantu tuziganira n'abantu ba. Zari kikanye ni chakikonya. Serveri nyarutsa. Reka kutukoroga. Nenda ari serveri. None uri sehe ku mugore w'abandi. Nasoni. Afura. None abasehe baraboregwa baranywa. Kunywa icupa n'icyaha. Peti unini. Kama. None muti. None. Umugore w'iwanze niwe wajanye ngaha kuboreza. Nari ko umugore wawe twawurenganye mu kabare arambira umugabo we n'icupa. Nazenga n'ikindi icupa yahise nawe. Ashaka ndamutahukana muhira. Mviriza nuko yaborewe yabataborewe. Wari guhita umutahana nyanyoko. Serveri kachurira ko umugabo we yashira. Lakimanyure. Aho mumanyura henditse icupa cyane. Wanje ni chupa gusa. Urumva reka ndakwitwarira muhira. Iki ndekurira umugore kirofa genda yote. Basi yaragwa isi. Umva hejuru. Wa muhungu izo nzo. Satura nyokonyo. Reka dutahe we nawe. Nani ngo narongoye. Umugore yama mukabani imizi yose. Jeyo menya sinje kugira mariage ngo ndeke no kukwandikira. Nzatara kugira umushari wanje ni topago. Yefu. Umazikiwe uko gusa umaziki. Ntacyo maze. Wacu umaziki. Ntacyo maze. Tupandari ngende umvira ndinjira mira. Umazikiwe. Sawa nimba umvi. Kirofa. Imboregwa. Kareka kungwako kijoje. Iyo turi ku gitanda ntungwako. Mugabo uri mu kabare urangwako. Ndakugwa kurazi na kimwe wewe. Sawa nangorane ringe. Koma hamwe kijojo. Fata ngaho. Gusa nyoko tugende. Kazibe. Iki. Urazisesa muno. Akazuba kamwe gusa. Kazibe. Kirofa. Tugende gusa. Uzorubona sa. Nyoko. Nangora. Sema nari. Ariko Glory. Hani soni vreo.
soni zi turi gufatana n'umugabo wawe bari kumurusha ari ruhije Continue. ari ruhije igihe ugenda mu bakubwiye gute aha mu bagabo yoja Seme tena baba. Labaseme. igihe ugenda muhira bakubwiye gute Continue. rero ngo mu bagabo wo mushiramo we ntawuzi ntimuzaze mu none abana yambaye ijipo atari umugabo ahubwo yapfuma yambara ijipo amaziki Gloria kubera kumara amazi umuryango ubaka umugabo wanje azobicupa anira kubera wewe Seme base tuma mutahana zakuzera mweli wow. bafunda gusabye nukuri tubabarire nukuri sivyo ufise iki wijya kwi Gloria umviriza tuzufata na mugabo wawe uko ari kose waramwemeye sivyo nta numwe yaguhasi ugende kubaka ko mugabo hari numwe yaguhasi nk'ibyo mu bagenzi numwe yaguhasi ndakubaza ese wabona ndiko mfasha nkora ikimara yamwe barabara nivyo wumva vyoshimisha gushumba kwinywera Base seme namwe ngora la pisi. ibibazo mu mutwe basi ukeneye gushaka koriki Ngini ngora lufise mugabo ni kumara gushaka mugabo. koriki ja kwa muganga usaba impanuro bazu abandi bagaba ico bamaze abagabo mu rugo aho uri umugabo nyaba abo jewe iwacu narajya narambara kila kintu cyose cyari kihari of izavuga ngo nibikireba Je na nomole. wavyumvise umviriza iwacu narajya umviriza nawe reka kuntere stress nizofise ziramaze Nene ntiwombwira ikibazo ufise kuvuga ngo ugiye ku urumviriza ndagutele blague ujya musi wa mariage wamengo njyamanye na musaza wanje eske iwacu sinaryama sana nifise aho njyama uko nukuri nyene mugashagura ibintu kumara yo tunufata nabi mu bantu none ngiri ikibasha ukavuga amabanga yo mu rugo nawe ndayibwiye wewe kubera yakuhamagaye reka ndabikubwira impamvu nja kunywa nkumva basi ushaha nyene umve ko nyene umutima nabitsiko byatanzoga nahoraho kugira numve ku mutima wanje ukuntu Okay, seme natumvise. uracumva Ikibazo ufise nito. uriyizi Nito. Cyonyene. aiki nakindi Jesus is Lord. domba gatanu babikomeye Kumbe. Turiko dupfa umwungo mu rubibe. nico wenda we n'umuntu akuze arumva igikenewe bof Nangora. wavyumvise Nangorane. jewe masino wabindi jya mu gitandi wanyu je sinovyinjiramo jewe Bof. Sa. Ni wigire. jewe hano ukuri Bye. kintu kimwe no kunja muri ivyo Bof bye. musigaye murabikemura mengo bw'iwanyu mubivuga nyene vyo Bye. mama Umviriza. umviriza sister ntihagire ikintu nakimwe umubwira mama wikawuki Umviriza. Tugende. Continue. ndarusha Uruse ni iki? Sindagukubita, sindakujya umutima, sindakujya uruhuha n'ibiki. none bof ko twaje tuvugana aho umugambi uje kwa muganga n'ubu byaranse pepe Je sinigeze nja kwa muganga narivuye. none uruhijwe n'ibiki nyamba ushaka kunyica Iki? ushaka kunyica no kukwimana uruhijwe n'iki wewe silali nukujya duheza kujya ngo canga hatugende Umviriza tseme sindakubesha. Jewe urumva horambaza ubanza ubugari ubanzacho mbanzacho. none Je simbanza ubugari waraye mbanzacho. bof wewe ndakumva shaka kumenya we ikibazo Ndarushe. uruhijwe n'iki rega kuruhurira umuntu birakenewe oya buri umwanya buri saha Jesus is Lord. none nawe nukujya wahora uvuga ngo wahora uvuga ngo ni gutya none uruhijwe n'iki iki ubu hosuku cyangwa uku urumve ndarusha muri make ubu nta gahenge woga kura ubu bimeze neza nukujya ntukumeze neza ni sawa bof ni Yo sawa hari muri byarimje kanyaga. Nanjira bana kanyaga. Kandi none washaka iki Mwari bisi fresh. oya reka Ndi umushoferi wa fresh. unyara kuruhurira Jewe tukugabanya ahubwo ubu nukongeza kuko warangaye mu bagabo. ongeza volume baba ongeza wahora uvuga iki ahubwo ntumvuge n'ikintu na kimwe ntumvuge na kimwe oya agenda ndarusha ahubwo rero kimwe nobona nuko bof ahubwo niko mwosubira mukagenda ahubwo Bovu wenda kwemera kuri atanu. Ngaha. ahubwo nuko mwogenda akongeza volume ahubwo waravuga ngo ushaka kwiboreza gushagirane bof kuraje Ndaguhonda muco. niba ari ibyo kuraje genda giye ugumane nuko gwawe Bovu wenda kwemera. ndaryohewe uzobona aho shige Umbiri ndaguhonda. Ego kabisa. mana simba Eh? sisa
basi reka kuraba hariya tugende mu nzu tugende mu nzu urabona ukuntu wahora ungayisa mu bagabo ngo sishoboye ubu rero urabonye ko nshoboye tugende ndaguha agahini mwana no